Dziko mwachimwene. Inde phwanga. Ine ndikuona kuti akazi amasiku ano akufuna ndalama kwa basi. Inde. Kukomana nawo pantsika, kunena nawo akuvomereza, komanso kupita kunjira kwakuti ndipatse ndalama. Chabwino. Kodi chimene chindi chikondi? Mphwanga, chimene sichikhala chikondi ayi. Iye afunapo ndalamazo basi. Si basi? Inde. Nanga nkotheka kuti tiwapatse ndalamazo? Iye ayi, koma kokuti tiyayimbe nyimbo kuti amve. Kuti adziwe kunena kuti anyamata aja ationera. Inde. Dziko. Embekeza ndi atafune msambo wanga namba 6. Taatafunire monga style imene wachita masiku ano mkulu wawo. Tatiye banjo mphwanga. Dziko. Tatiye. Waya. Waya. Akazi wachenjera nawo ni ambele yangakukira ndalamawa edayo ntekabya mangu wayang'anikisanosanyenga yayo. Achimwene. Mphwanga. Mwaziwa kuti ine ndakwatira mkazi watsopano? Ine ndaziwa. Mkazi ameneyo mwaziwa chimene chimandikondwetsa ndiye. Ayi. Ndiye kuti kabereka chikuyang'anitsitsa nkabwino kokondwetsa kwa basi. 8. Ine kuyang'ana usiku wonse osagona iya kumangoganiza mayi nambewe. Chithairo amene. Ine mamuna mbele. Eh? Ndiponso banjo iyi ndimayitafuna kuti ingakhale anthu ena achitejera sizatheka iya. Ine ndinaziwa tu kuti mkazi wako ndithu beda chi langokhala lili nga. Siwadziwana. Tiye moto timukonde. Mwana wa bidinte. Kudawa.